ແລະຄະດັກເລກມາບັດຊັ້ນຈະເລກນີ້ຊິຈົ່ງທໍາໃຫ້ບັນຫານຖ້າຈໍານວນນີ້ຄືຊິຈໍານວນທໍາໃຫ້ໃນຕອນນີ້ຕ້ອງຖ້າຈໍານວນບັດທໍາຄືຊິຈໍານວນໄດ້ຈັດດັດຕາຍຈໍານວນນຶງ 2 ដូចជាលេខ 2 ចឹងវាចែកដាច់នឹង 1 ហើយនឹងលេខ 2 ខ្លួនវាលេខ 3គឺចឹងណាចែកនឹង 1 នឹងលេខ 3 ខ្លួនវាលេខ 4អត់យល់ទេដូចហ្នឹងវាចែកដាច់នឹង 2 ទៀតហើយចែកនឹងខ្លួនវាអញ្ចឹងវាលើស 1 ណាលើលក្ខខណ្ឌគេលក្ខខណ្ឌគេតា 1 នឹងខ្លួនឯងទេចែកដាច់តែ 2 ចំនួនគាត់អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមបង្កើតហ្វង់ក្ឈិនមួយសម្រាប់ឈ្មោះថា check prime number ហើយនៅក្នុងនេះគឺខ្ញុំដាក់ប៉ារ៉ាម៉ែទ័រមួយតម្លៃដែលយើងចង់ឆែកវាតើតាលេខហ្នឹងវាជាប្រាក់ number ឬក៏អត់ number ហើយខាងក្នុងនេះយើងវាយតម្លាក់មកយើងសេះសអចូលមក ຈຶກຂ້ອຍປະກາດປະເພດຕັນນະໄນຫມູ່ຊິບູດໍາໃບເຊັກຖ້າເວປັດຈິປ້າມເບິ່ງອອດອາດຊື່ວ່າ is prime ຈັ່ງໃດໃຫ້ຂ້ອຍອ້າຍຕໍາໄລເວ true ຊິຂ້ອຍອ້າຍຕໍາໄລເວ true ໃຫ້ໃຫ້ຂ້ອຍຈັບດໍາລະເລຂຄັນເລຂຄັນគេຖ້າຫມິດເລຂ 0 ນັ້ນເລຂ 1 ເວມັນແມ່ນຊິປ້າ number ເດ ຢືມເລຂ 5 ນັມເບີຄືອາດໄດ້ມີເລຂອະວິຈະມີເດສັດຕະເລຂອະວິຈະມີຕັ້ງຫົວໃຫ້ເລຂ 0 ເລຂ 1 ກໍມັນແມ່ນຊິເລຂ 5 ນັມເບີໄດ້ຢ່າຢ່າຖ້າ if number ໂຕຈຽງ 2 ຈຶ່ງກໍນີ້ is prime ນີ້ຄືສະມານຫນຶ່ງ false ກະນາ false ວ່າເປັນແມ່ນຊິ 5 ນັມເບີເດໃຫ້ຂ້ອຍຈັບດ້າມ loop ຕໍາໄລຫັ້ນກ້າມນີ້ຂ້ອຍວ່າຖ້າ 4 integer i ស្មើនឹង 2 ដូចថាយើងដឹងស្រាប់ហើយថាលេខណាក៏ដូចលេខណាដែរវាដឹងតែចែកដាច់នឹង 1 ឯងអញ្ចឹងយើងមិនចាំសេះលេខ 1 ចូលទេលេខណាក៏ដូចលេខណាដែរវាដឹងចែកដាច់នឹង 1 ឯងហើយខ្ញុំដាក់ថា i តូចជាង number លេខណាក៏ចែកដាច់នឹង 1 ហើយលេខណាក៏ចែកដាច់នឹងខ្លួនវាដែរអញ្ចឹង number ក៏ចែកដាច់នឹង number ដែរអញ្ចឹងយើងមិនចាំសេះដល់ស្មើ number ទេដូចថាតែយើងសេះដល់មកខាតទេ ទៅប៉ុណ្ណេះទៅបានហើយបន្តមកទៀតយើងឲ្យគេឲ្យយើងបូកបូកអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺខ្ញុំឲ្យវារត់ពីលេខ 2 រហូតដល់ចំនួនរបស់វាហ្នឹង 11 បើថាបើសិនជាគេដាក់លេខ 10 អញ្ចឹងវារត់ដល់ត្រឹមលេខ 9 ណា 2 2 ដល់ 9 ឥឡូវយើងចាប់ដើមឆែកវាអញ្ចឹងប្រែ number គឺជាលេខដែលចែកដាច់នឹងលេខផ្សេងទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យប្រែហ្នឹង4 ហើយ is prime គឺ4 ណាអញ្ចឹងកណា4មានថាលេខហ្នឹងវាមិនមែនជាប្រែ number ទេអញ្ចឹងគេមក if number ចែកនឹងលេខផ្សេងចែកនឹង i ហ្នឹងហើយស្មើ0ខ្លះមានថាចែកដាច់ណាចែកនឹង i ដាច់អញ្ចឹងកណាចែកដាច់មានថាលេខហ្នឹងគឺវាអាចចែកនឹងចំនួនផ្សេងបានអញ្ចឹងកណាចំនួនផ្សេងក្រៅពី 2 ចំនួនហ្នឹងគឺវាមិនជាប្រែ number ចឹងដាក់ is prime ស្មើនឹង4តែប៉ុណ្្នឹងអ៊ីសប្រែមស្មើនឹង4ចឹងលក្ខខណ្ឌនេះគឺហើយតែប៉ុណ្្នឹងឯងអ្នកនរគ្នាបន្តមកទៀតគឺយើងចង់បង្ហាញថាតើលេខនឹងជាប្រែមឬក៏មិនមែនប្រែមយើងដាក់មក if is prime មានថាសរសេរប៉ុណ្្នឹងបើមិនជាវា true ណាជាវាពិតណាឲ្យបង្ហាញពាក្យថា console.println ហើយសរសេរថាម៉េច ចំនួននឹង is a prime number បើសិនជា true ណាហើយបើសិនជាក្រៅពី1កាលមិនមានថា false ហ្នឹងឯង console.println ក៏ដែរយាយអាច copy វាលើមកក៏បានបងប្អូន copy វាមក that is not វាមកតែប៉ុណ្្នឹងទេអូខេឥឡូវយើងហៅ
chạy phải là bữa lấy trong nạ lệ môi châu chứ bởi vì hành thầm mấy chứ những đơn ấy nè lấy để tao chừng phí cứ vì mình chỉ phải là bữa thì chẳng biết cho bác chỉ chánh hả it's not prime number bác tác lại này dân click ấy kế dân press string format đó chừng có click đặt number phô hàng cáo của chanh này nè mới tiền á lấy mũi cứ mình mến chỉ prime number thì lấy dân xạ vay lệch phí châu mà lấy trong cục phí mà lệch phí mà lệch phí is prime number ok lệch mũi cứ mến prime number lệch phí is prime number hẳn lấy dân vay lệch xây mà dân đã lệch phẩm án đã mũi tiền mà lấy trong bản tha lệch mà rồi chẳng lệch mà rồi cứ bị chạy đạch những phí phô rồi chạy đạch những lệch xây phô nó chạy đạch trán là nó à ran mà ok chứng lệch bảo rồi is not a prime number cái này bây giờ dân sẽ lệch thông từ thông tử nữa chứ bây giờ ran cảm thêm á cái program dân đã dư ấy nè cái dư ấy đó là bài hai dư nè chứng anh ấy trầm màn lấy nhưng mà mới rồi liền trầm rồi liền này nè chắc phải lệch lên đường tiền chắc program dân mình dư tiền nên chắc nằm bài program dân đã lưng chương trơ tài kết bị phía lời vì thông ra lấy vì mình lại cháy là hốt lo chùm nôn này thì thông ra lấy mình lấy với cư mình trầm buồn này chứ như anh đặt lại trầm buồn thế mà nâng phùm buồn tập bản năng đấy cứ bàn này chứ ở bên lúc trầm lấy buồn thôi mà này bộ sân chỉ bị rồi khởi cứ ở bên phó lên tới trầm buồn thế hay dừng ràng mà chẳng mơ lươn chừng một nọt như khởi cả đại trình hắn ấy trầm bản năng là lấy dân thay điện thay mà lấy điện mà chỉ mở hay cho một tôn tiết đó hay rằng không lừa nó thế nhé cả đã chạy đã chạy hay mới tiền bây giờ cho mà lươn cho đang tiết này cái này nó pay để về rồi khơi nhé ở về stop lại chứ cái này về rồi khơi thì về bị chộp lùm nữa chứ nó về bị chộp lùm bán như phải kì break nhé cái nào nó tiền mất mất lươn cho đang tiền cả bạn mất chạy mà ok nó cứ chip thì sao bất sân dân đã đo number vào thì cứ number dân đơn này phần mạng liên đây vì cho một pon liên chứ một pon liên mình lụm một pon liên đo nữa chân dù chân không ăn lấy trong ta buồn thì mình lấy dân riêng đấy trong buồn thì ở đây lần nâng thì một lần nâng có lẽ đây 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 lấy cho mà lấy đậm mùi tại vì chỉ prime number ạ ok đi đậm mùi cứ chỉ prime number hay anh ấy có chỉ prime number đây tại sao tại vì ở đây chạy ra chỉ mùi lấy xây thế thì lấy những ai vô cắt sâu mà chạy cái này chắc đừng có chạy mà cười chưa chạy được mùi đại chạy được vị đại nhót sợ gì mà chạy lấy cái này ok chắc không biết đâu nếu cứ cho mình tập phần này toàn này cứ chỉ biết sao là bây giờ rồi prime number chắc một sân chỉ là toàn này trong cái mà tham tiền ở thò dân trong phần hai prime number chỉ lo bị sâu đó lấy mà rồi thật ta mình prime number lấy của mang là chắc này toàn này ai giờ kịch phơi về đây luôn này thế sợ phơi mía này giờ điện phơi về tới bị sâu nó mà rồi rồi có bị chèn lo nát các bạn ở thò chèn lo bị chèn lo sâu nó hạ sập rồi có bị chèn lo hạ sập đo mà rồi rồi có bị mà rồi tao bị rồi tao ta bên prime là bơ mà chắc như ai cho con sập nè rồi thì sao nè tao para bạn á ok chắc trong xong chọn video tập phần nữa xong một con chỉ buộc cả tôi nè.